kuv nyob hoob tsib, kuv tus nais khu qhia kuv hais tias, los yog muaj ib qho question, ib qho question coj los qhia rau peb, kham tham na, coj los qhia rau peb hais tias peb muaj 40 tawm leej. Kuv qhov question no mas hais no, hnub tuaj muaj ib tug tsiaj, hnub tuaj mus plaub xees tes taw, tav su mus ob xees tes taw, tsaus ntuj hnub yuav poob tog mus peb xees tes taw. Nej teb yog tus tsiaj dab tsi? Peb muaj 40 tawm leej teb tsis tau li, txhua leej txhua tus tau zero. Peb kuj xav hais tias ntiaj teb no tsis muaj ib tug tsiaj yuav hloov tau sai mus ntawd. Yus hais tias qaib, yus hais tias handicap los tsis yog, ua li cas tsis yog. Thaum kawg nws qhia hais tias tus tsiaj ntawd yog tib neeg. Peb tias, hau, neeg yog tsiaj thiab los? Ua cas nej tseem tsis hais tias neeg yog tsiaj na? Luag hais ntawd, nws hais ntawd rau peb lawm. Nws tias, peb yog tsiaj tib si hos, txhua leej txhua tus yog tsiaj hos, tsuas yog peb tus neeg txawj hais lus xwb hos. Nws hais li ntawd lawm, ces peb hais tias, ua peb yog tsiaj no, peb txawj hais lus xwb, yeah, peb txawj hais lus. Kuv qhia nej hais tias thaum sawv ntxov mus plaub xees tes taw, yog me nyuam yaus nws nkag xwb na. Qee tus me nyuam yaus mas tsob laug mas ua li no mas tes ko taw tuam tes tuam tsis mus tau, qee tus mas nrog no pij pauj pij pauj pij pauj xwb mas thiaj mus tau. Ho thaum tav su mas nws a nyub nto kiag lawm mas nws mus tsib xyoos tej mus rau tom mas nws mus ob ko tes taw xwb na, tsis mus nto nkag tsis nkag. Thaum tsaus ntuj lawm ces nws tias neeg a nyub 60 xyoo 70 xyoo ces yuav tau ib tug qhuab thaub no lus Nplog, tus qhuab thaub lus Amelikas xyov hu cas mas yuav tau pab yus, nws hais no na, yuav tau pab yus mas yus thiaj mus tau, nws hais no. Ces tias, o, peb tsis paub no ces kuv thiaj li cwj cov uas lus ntawd los txog tas no ces kuv thiaj li xeem rau kuv cov me nyuam yaus thiab kuv tus puav thiab luag twv tsis tau ib yam nkaus, rau qhov tsis muaj qhov science los qhia rau ntawd. Ces tom qab mas kuv tuaj teb chaws Amelikas no, kuv kuj muab piav rau sawv daws mloog, qee tus teb tsis tau li. Tiam sis kuv tus me nyuam tub yau ces nws kuj teb tau, kuv nws teb tsis tau thiab. Ces kuv qhia rau nws tam sim no nws kuj tau lawm thiab los mas, nws kuj tau, nws kuj paub txog hais tias yog tus neeg, peb tib neeg no na. Group C no txog cov a nyub uas 90 xyoo mus rau 100 xyoo, peb cov niam cov txiv, peb tuaj nyob teb chaws Amelikas no, qee tus kuj tu siab kawg, qee tus kuj zoo siab kawg. Yog li no kuv xav kom nej cov tub cov ki, los yog cov ntxhais cov vauv los yog cov me nyuam tseem me ntawd, lus Nplog hais tias nej toj xob nom, npun khu theej khwj, pauv rov qab mus pab yus niam yus txiv, thaum yus niam yus txiv laus lawm yuav tau pab rau. Qhov no yog ib kauj ruam. Luag tej laus nej txiv piv hais tias, peb muaj lo lus kaj qhuas los yog lus qhuab qhia txog hais tias, thaum yus laus lawm, yus tsis paub, yus tsis laus, yus laus lawm yus tsis pom. Yog li no, nej txawm pab me me xwb los cov niam cov txiv kuj zoo siab. Nej txhob hais lo lus nchav rau luag, luag yuav zoo zoo siab rau nej. Nej tsis pub luag noj luag zoo siab, luag xav luag lo lus zoo xwb, luag xav luag tej lo lus tseem ceeb xwb ntawm yus xwb. Qhov no yog ib kauj ruam ntawm kuv kawm thiab kuv paub txog, rau qhov kuv muaj cov laus los lawm. Qhov no yog ib qho, qhov kuv pom thiab kuv ua tau pab ti npav, kuv ua dhau los lawm. Tiam sis yav tom ntej kuv kuj tsis tau lav tau hais tias kuv puas yuav ua tau thiab, tiam sis kuv ua dhau los lawm li ntawd. Luag yus niam yus txiv los yog tus kheej tam sim no yus yeej hais tias, tu tub tu kiv los npaj laus, ua qoob ua loo los npaj tshaib. Txhua txhua lub sij hawm tam sim no, qee tus peb 6 moos twb lawm mus pib hauj lwm ua lawm. qee tus 7 moos pib, qee tus 8 moos pib, qee tus 3 moos lawj, qee tus 5 moos, qee tus 6 moos lawj. Qhov no yog peb ua qoob ua loo los npaj tshaib mus khwv nyiaj khwv txiaj los rau yus kom yus tau npaj tshaib. Qhov no yog qhov kauj ruam thib ib ntawm kuv hais rau nej. Ua tus tub tus kiv los npaj laus, luag ntshai tsuj rwg li no, leej twg tsis muaj tub muaj ki thiaj li mus ua neeb ua yaig, thiaj li mus kuaj thaj maum, thiaj li mus thov tshuaj ntawm luag cov kws tshuaj coj los pab rau yus lub neej, kom yus muaj me tub me nyuam hnub qab nram lub ntsis kom yus zoo li luag thiab. Yog li ntawd sawv daws thiaj li ua. Tsis yog hais tias peb yuav poj niam los peb yuav txiv es peb ua faus fas xwb no. Peb yuav xwm thoj qhaj thij yus lub neej kom yus muaj tub muaj ki nyob tom qab, yus muaj yus txoj lub npe lub koob lub npe cia rau tom qab hais tias kuv muaj me tub me nyuam, kuv muaj tub muaj ki, tus no hu li no, tus no hu li no, tus ntxhais tus vauv, tus tub tus nyab yog pab no, kom luag xwm thoj, lus Nplog tias xwm thoj koj lub keeb kwm, koj lub nas xab kus, koj lub last name kom txhob poob mus tag ib txhiab ib txhis, toj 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 tseem kuaj yeej tsis paub txog los tas no. Peb cov niam cov txiv los tau ib ob puas xyoo no, los tau ib phav puas xyoo no, ua cas peb pheej hais tias Yaj, Lis, Muas, Hawj, Vwj, Vaj, Lauj, Tsab, Thoj, Xyooj, ua cas luag pheej hais li ntawd? Txhua txhua tus neeg muaj xeem, txhua txhua tus neeg muaj last name. Last name yog Meskas, lus Hmoob tias xeem. Koj xeem yog xeem dab tsi? Kuv xeem xeem Yaj, koj xeem ne? Kuv xeem Lis os. Tiam sis koj yog pab twg, kuv yog pawg twg, koj nyob qhov twg, koj niam koj txiv hu li cas? Lo lus zoo yuav tau hu yog rau luag. Qhov no yog kauj ruam thib ib rau yus. Thaum koj laus lawm los thaum ntawd los koj tsis paub lawm, tes toob dab lawm. Yus cov me tub me nyuam yus tsis paub hais lus ces hais hnyav rau luag cov laus ces luag tu siab. Thaum luag tu siab lawm ne, pauj tsis tau luag lub txiaj ntsim, luag tu nej dag quav dag zis los. Qhov no yog ib qho kauj ruam. Lus Fab Kis luag tias moral, kaj nab thwm phob mej. Lus Fab Kis tias moral, kaj nab thwm phob mej, kaj toj npu theej khun. Nej yuav ua li cas? Nab thwm yus niam yus txiv, yus ua tus hawj yus niam yus txiv. Luag tej laus nej txiv piv hais tias zoo nraug tau nkauj sua, siab ntev tau nom ua, nplij niam nplij txiv tau zoo, nplij nom nplij tswv tau ntuj ntoo na. Yog nej tsis nplij niam nplij txiv nej puas tau zoo? No way, tsis muaj thaj li na cov me nyuam na. Qhov no yog ib qho kauj ruam ntawm luag tus laus, luag tus a nyub puv lawm, luag txhais lawm, luag hais ib lo lus nej sawm tsis tau, luag hais ib lo lus nej yuav tsis tau. Lub ntuj daim av yeej plhuj luag nyob ntev ntev, luag txoj sia nyob ntev ntev, luag tsis ua ib tug neeg npam ib tug neeg zoo li cas luag qhia rau nej. Qhov no ntawm tus laus kuv qhia rau nej lawm xwb. Tus neeg retire es hnub nyoog tsis muaj tsis paub lawm, nws vwm thiab nws hais lus tsis tes toob dab lawm, nws hais lus tsis yog lus lawm, nej txhob huam xav, nej yuav tsum keep rau nej lub mind hais tias tus no nws dhau kev cai, nws lub brain, qhov tsis, nws lub brain tsis ua hauj lwm rau nws lawm. Yog li no, kev tham txog ntawm qhov peb group saum no, kuv hais los tso cia li no. Yav tom ntej no mus, kuv xav kom nej muab kuv daim roj hmab movie no coj los saib. Nej nyiam thiab nej txaus siab lawm, kuv yuav mus theej pub rau nej, kom nej paub txog cov main idea xwb. Nej xav paub ntau tshaj, nej yuav tau kawm nrog nej tus kheej, los yog nej xav mus kawm luag tej, kom nej paub txog kev ua neej nyob rau teb chaws thaum yus me txog laus zoo li cas. Luag mam qhia step by step rau nej, ib qib rau ib qib rau nej. Los nej xav hais tias yuav tau no nej tuaj koom tes nrog kuv, peb yuav tau sib tham, Nej cov me nyuam a nyub 11 xyoo mus txog 18 xyoo, 18 xyoo txog 25 xyoo los 30 xyoo, cov ntawd xwb dhau tod lawm luag tsis tau kawm lawm, luag paub paub lawm. Tiam sis nws paub los lam paub xwb. Thaum kawg no kuv hais ib lo lus rau nej, nej txawj, nej ntse, tiam sis nej tsis ntse duab tha mab xaj. Nej tsis ntse duab nej niam nej txiv yug los es nej ntse nej paub tus kheej, nej tus kheej no. Nej mus kawm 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 tau los nej ntse, nej mus xyaum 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 tau los nej ntse. Qhov no peb lus Hmoob peb hais tias nej kawm txawj nej paub, nej kawm ntse nej paub, nej tsis paub duab tha mab xaj, nej tsis paub duab hais tias tsis kawm ntawm leej twg es nej lam hais lam tau, tsis muaj na. Tiam sis muaj ib txhia neeg, 100 leej muaj 10 leej xwb thiaj li tau, 90 leej ntawd tsis tau na. Kuv tus kheej twb tsis tau, kuv yuav tau mus kawm ntxiv thiab. Koj mus kawm ib tug koj paub tib los, koj mus kawm ob tug koj paub los, koj mus kawm peb tug koj paub los, coj los xoom thaub, plus together, coj los sib ntxiv koj paub zog. Example, kuv li mus xyuas li North Carolina los hais no xav, kuv nim kuv mus tsis ntev no los, kuv mus xyuas North Carolina los, kuv mus pom ntau yam ua rau kuv txawv txav, pom ntau yam ua kuv paub. Yog thaum zoo li no lawm kuv zoo li cas? Luag cov lus sab qab teb ntawd hais txawv rau koj, hurry up, kuv rov qab tsis paub thiab. Qhov no hurry up, question, kuv tsis paub thiab. Qhov no ua rau kuv pem pab laj cai, kuv thiaj li xav txog tias yuav tau kawm. Kev kawm no yog ib qho, qhov no yog ib qho ntawm qhov kuv memorize, nco txog na, kev kawm. Ok, hais txog ntawm peb pawg no, kuv hais los tso tseg li no xwb. Toj no mus tod, kuv yuav qhia txog peb cov me nyuam tuaj nyob teb chaws Amelikas, tiam sis kuv tsis tau muab faib ua pawg na, kuv yuav hais luam general xwb, kuv yuav hais luam luam xwb. Nej xav tau los nej ho kawm, nej tsis xav tau los tsis ua li cas, nws tsis raug dab tsi. Cov me nyuam na, kuv lam qhia rau nej, kuv lub npe hu ua Paj Nus Yaj. Thaum ub nyob teb chaws Nplog, kuv kuj ib tug yog kws qhia ntawv thiab, kuv qhia ntau qhoob los yog ntau subject mus ua ke. Ib yam li kuv qhia peb nkag hauv hoob nias, kuv qhia moral, moral no mas lus Fab Kis, lus Nplog hais tha mab cab li nyam. Toj ntawd mus kuv kuj qhia vas yab kos nra mas Nplog. Toj ntawd mus kuj qhia reading, kas nyeem ntawv Nplog. Toj ntawd mus kuv kuj qhia geography. Cov lus kuv hais no yog kuv hais lus Fab Kis xwb na, geography, phu mi xaj. Toj mus kuv qhia history, history no yog history, history no yog lus Fab Kis, lus Nplog hais tias pab vaj xaj. Toj mus kuv kuj qhia science, vib thaj nyas xaj. Toj mus kuv qhia health, xu qha pib vas. Xu qha pib vas no mas nws hais txog kev noj qab haus huv, kev txiav tau tes tau taw, txiav plaub hau, ntxuav muag da dej, puas tsav puas yam ntawm koj lub cev, kev noj ub no los kuv hais txog tib si no. Txhua tsav txhua yam nyob rau xov xam ntsev no, nws kuj muaj zoo ntau rau kuv thiab kuv kuj khaws tau. Toj mus sij hawm ib vas thiv, ib vij twg no, thiab peb kuj muaj kev ua si 30 nas this los 45 nas this, ncaws npas ntaus npas, sib xeem dhia hlua, sib xeem khiav ceev, seb tus twg ceev npaum no nas this pes tsawg tau pua mev, mev na, pes tsawg pua mev pes tsawg yaj. Qhov no yog ib qho ntawm kuv muaj experience dhau los lawm, thiab kuv tau qhia pab tij npas dhau los lawm. Kuv vam thiab cia siab hais tias Peb cov me nyuam txhua leej txhua tus nyob rau hauv teb chaws Mexi Kuj Amelikas no, nej paub lawm, nej kawm txog hnub tsib xwb nej ntse tshaj peb, nej hais lus zoo dua peb. Nej kawm ntaub kawm ntawv nej khib nej lub hlwb sai tshaj peb, vim qhov thaum peb kawm ntawv peb kawm Nplog, peb tsis muaj library, peb tsis muaj npuj nyob tom library, peb tsis muaj hom xab mub nyeem ntawv na, luag tias library na. Nais khu qhia tau li cas peb yuav li ntawd xwb. Peb tsuas muaj phau lej thiab phau uas reading rau peb xwb. Tom qab xyoo 1963 62 ntawd, nais phoo Vaj Pov sawv ua rog nrog Nyab Laj nrog Amelikas ua rog. Thaum ntawd peb mam muaj lus pauv kas xwb xam, peb mam muaj ntawv ntau rau peb cov me tub me nyuam. Ho kuv phaab kawm ntawv tsis muaj li na, tib phau lej thiab tib phau reading xwb. Koj nyeem mus nyeem los tas li. Ua rau peb nyuaj siab, peb kawm ntawv peb rau siab. Los txog tsev peb pab niam pab txiv ua noj ua haus, tu qaib tu npua, de zaub nyuj, khwv cav taws, txiav taws, tu qab vaj tsib taug, theb vaj theb tsev. Cov ntxhais tsis tau kawm ntawv, cov ntxhais pab niam pab txiv ua mov, tsuav zaub npuas. Peb lub neej thaum ub peb zoo li no, peb xav xav kawm ntawv, peb xav xav pab niam pab txiv, peb muab lub sij hawm los ua si pab niam pab txiv, peb tsis muaj TV ntsia. Peb muaj lub sij hawm niam txiv ntse, niam txiv hais dab neeg rau peb mloog. Qhov no yog kuv kawm tau los ntawd. Tus yawg twg tus hlob twg txawj dab neeg nws tsis cem yus, yus hais tias hlob txiv ntxawm, koj puas kam hais txoj dab neeg no rau kuv mloog rau kuv yuav muab cuv cia los writing rau kuv memorize rau kuv lub life, kuv hais li ntawd. Tiam sis luag kuj hais los mus, yus muab cuv los mus tus ntawv Nplog, thaum koj nyeem ntawd, koj rov qab tsis to taub koj tus kheej thiab, yog li peb thiaj tsis tshua ua, peb thiaj poob tag. Peb kawm ntawv nyuaj tshaj nej tam sim no cov me nyuam na. Peb tsis zoo li nej, peb mus tom hoov lias, peb tsis tau noj mov tod, free lunch peb tsis muaj, peb tsis muaj meal. Peb nqhis peb los haus dej, tseem thov nais khu tias peb mus haus dej xwb, noj mov ntxuag dej kua txob zaub tej xwb, nqaij muaj tsawg tsawg ua poov me me rau xwb, kom qab los xwb. Peb kawm ntawv, peb kuj tau zoo. Thaum koj kawm ntawv tas pau hoob peb, third grade ntawd mus rau grade plaub ntawd, koj ua hauj lwm tau rau koj niam koj txiv, koj ua hauj lwm tau rau koj cov tij laug, cov muam, cov yawm yij txhua tus. Nom tswv tuaj koj paub sau ntawv lawm rau koj cov tij laug, koj cov niam tij lawm, koj cov niam koj txiv lawm. Qhov no yog ib kauj ruam kuv pom thiab kuv tau ua dhau los lawm. Thaum txog koj txog grade rau lawm, koj muaj peev xwm xeem tau grade rau, tau koj daim certificate ntawd lawm, xeem xwb xwb na, nws muaj rau qhov rau koj xeem, tej zaum muaj tsib qhov koj xeem. Koj xeem ntawv thaum peb xeem, kuv tus kheej piav li nej xwb, peb xeem ntawv peb tsis zoo li tam sim no tuaj nyob teb chaws Amelikas yuav khij xwb na, yuav khij xawv kaum los yog khij ntawd xwb, luag tsis tau teb koj li. Example, ib yam luag hais tias tus huab tais nyob rau teb chaws Amelikas thawj thawj tug hu li cas? Peb tsis tau hais tias Boston, George Boston, peb tsis tau hais ntawd na. Peb yuav tsum teb hais tias the first president of United States, George Boston. George Boston, luag thiaj yuav, nej tias George Boston xwb, luag hais tias nej tsis tau complete, nej toj koj pab nyuj ntawd tsis tau txaus, luag tseem muab, theem thib koj tau ob mas luag muab khawb rau koj xwb, muab half rau koj xwb. Qhov no yog qhov uas peb xeem yuav. Peb muaj rau xya qhov no mas khiam thoi na, dictation na, math na, pas tas kuv tsis nco qab hais math, kuv tseem qhia math, math na, geography na, history na, los mus rau moral na, thiab writing na.